Trochę alemuleją, trochę kupfru. Same wartościowe rzeczy. No właśnie widzę. Dobrze, będziemy to zważyć, będziemy to ważyć teraz, a potem panu powiem, ile pan dostanie Dobra, pieniążków. dobra, nie ma sprawy. Proszę, tu ma pan pieniążki. Dziękuję Proszę. pani Danko, dziękuję. Ja również dziękuję. Ja. Do widzenia. Ja koniku! Ja wiesz, że mnie pukiel boli cały. Hopy, Krysa, teraz kombinujcie co dali, a ja idę do sklepu coś kupić, jakiś prowiant. Dobra. Kup też co do piciu. I piluj, bo zaraz się zećmi i wszystko pozawierają. Słuchaj, kup jeszcze tam ćwierciuk. A aby stykło, to weź albo halba. No to nareszcie coś wypijemy. Zierunie, wiesz, że mnie ten pukiel boli. No, racja.